Adam Mulindwa omutuura aha kyaro Bihunya naagira ngu n'eky'obusaasi okureeba ngu owaabaireho Meeya Wilson Tumwine niwe yaabaasize kubakorera orutindo orwatwirwe amaizi bwanyima y'enjura eyagwire omu mwaka oguhweire. Orutindo runo kyaribadde kirungi nibarugyaho nibateeraho orutindo orutegeera kubanga runo orutindo rutumaridde abaana n'abantu abakuru. Amaizi buri lwe gajura abantu bagwamu n'abaana nibagwamu. Orutindo eshaaha ezi owa boda tashemereire kuba naarabaho ahabw'okuba rwine amaani makye munonga. Ku orikuba noorabyaho boda orahuka kuguma noorunafuya noorunafuya rurahuka kukura. Tikyetaaga abantu kuhitako olw'ensonga abaana baffe batuuse okuda ku masomero, abantu bagwamu, pikipiki zijja neziwaba nezigwa mu luguudo, nezigwa mu mazzi, abaana baffe nebafuna obuzibu nebafa, nebalumizibwa nabamu bali ku bitanda. Tusaba nga nga ffe Kalugangama kyali kikulakubaza Kalugangama kubanga tulina olutindo luno okuyita eri Kayete Kampala okwetoba Kalugangama wala nnyo. Bino tebikwataganye na poliisi, buno bulumi bwaffe ffe ng'abantu. Ffe tukubira omulanga abakulembeze basobole okutubeererawo nga bwe tubabeererawo mu bululu. Era tusaba memba waffe wa parliament mwine empaka ebyo byagamba nti yatuula ku bukiiko bwa trade ffe byesibituyamba eno kuba bwe yali asaba obululu ebyo teyabitugamba yatugamba kutukolera. Shakira Nansubuga omwe omu baine abaana abarikushomera omu ishomero erya Dimo naagira ngu ekizibu eki baine n'eky'okugira ngu abaana babaasa kwija kuremwa kuza aha ishomero ahabw'okubura omuhanda. Abakuru baasooka okukora Wilson Tumwine naye kati bwe twakora akaffe kayambako abaana baffe okuyitawo naye bali ku risiki sawa zino abaana baffe bajja kugwa mu luzzi okiwulira kyebali bagenda kusomera enaku z'omwezi nga ssatu batukolera olutindo. Ekyebaraha neeruga omu kanso yaitu eki twakiikire nka kanso kikaza nkahi? Kampala nituhandiikira minisita, minisita nitukushaba. Minisita wa Works, Ow'ekitinisa General Katumba Wamala, nitukushaba ngu Katete Mbarara City ogiteekateekeho kandi ogikore nk'enshonga nkuru orakuka okiriyaringe ekipapura eki. Abakulembeze obutafaayo, Meeya Jomo otwala South mwali wano nga musaba akalulu tulema tutya okukola nga mukolera abantu olutindo luno mudde mukomewo mu bantu mubasabe akalulu. Omu kwesharinga kwabo, aba baakingwa omuhanda ogu beitu bwanyima Poliisi yaagwegura. Gashakwa Ali Wasswa.